Argaz-agi yesteṛḥib s yir imdanen akked imednuben. Yernu yettɣimi yid-sen ɣer lmakla. Anwa deg-wen ma yesɛa 100 wulli, ad yili truḥ-as yiwet deg-sent, ur yettaǧǧa ara di lexla 99-nni nniḍen akken ad iruḥ ad inadi ɣef tin i s-iɛerqen alamma yufa-tt? Mi ara tt-yaf, ad tt-ibibb ɣef tuyat-is s lferḥ. Mi ara d-yaweḍ ɣer uxxam, ad issiwel i yimeddukal-is d lǧiran-is, ad sen-yini: "Ferḥet yid-i, atan ufiɣ tixsi-nni i yi-iɛerqen." S wakka, nniɣ-awen, ad yili lferḥ d ameqqran deg yigenni ɣef yiwen umednub i d-yuɣalen ɣer ubrid, wala ɣef 99 nniḍen yellan d iḥeqqiyen. Neɣ anta tameṭṭut ma tesɛa 10 twiztin, truḥ-as yiwet, ur tceɛɛel ara taftilt, ur teṭṭummu ara axxam i wakken ad tqelleb fell-as? Mi tt-tufa, ad tessiwel i tmeddukal-is d tǧiratin-is, ad sent-tini: "Ufiɣ tawizet-nni iruḥen, ferḥemt yid-i." S wakka, ad wen-d-iniɣ, yettili lferḥ d ameqqran ɣer lmalaykat ɣef yiwen umednub i d-yuɣalen ɣer ubrid. Yella daɣen yiwen urgaz yesɛa sin warrac. Yiwen wass, ameẓyan deg-sen yenna i baba-s: "A baba, efk-iyi-d amur-iw n lweṛt i yi-d-iṣaḥen." Dɣa baba-s yefka-yas amur-is. Mi ɛeddan kra n wussan, ameẓyan-nni ijmeɛ-d akk amur-is, yezzenz-it. Ibeddel tamurt, iruḥ ɣer yiwet n tmurt ibeɛden. Dinna, yewwi-t zzhu, yesruḥ akk ayen yesɛa. Mi iṣerref akk idrimen-is, yeɣli-d laẓ d ameqqran ɣef tmurt-nni. Ula d netta yuɣal yelluẓ. Syenna yufa lxedma ɣer yiwen umezdaɣ n tmurt-nni i t-iceggɛen ad yeks taqeḍɛit n yilfan. Acḥal imenna ad yečč ulamma d axerrub tetten yilfan-nni, meɛna yiwen ur d as-t-yefki. Ihi yettxemmim deg yiman-is, yenna: "Acḥal n ixeddamen yellan ɣer baba ṛwan aɣrum, ma d nekkini ṛwiɣ laẓ dagi. Ad kkreɣ kan ad uɣaleɣ ɣer baba, ad s-iniɣ: A baba, ur uklaleɣ ara ad iliɣ d mmi-k. Ḥseb-iyi kan am yiwen seg iqeddacen-ik." Ihi, ikker iruḥ ɣer baba-s. Akken qrib ad yaweḍ ɣer uxxam, baba-s iɛqel-it-id si lebɛid. Iyaw, iyaw, rwaḥet-d, atan waqila yuɣal-d mmi-nni. Ssarameɣ a mmi ɛzizen, acḥal-agi mmi teǧǧiḍ-aneɣ, acḥal-agi ad ttnadi fell-ak a mmi. Anda telliḍ a mmi? A baba, ɛuṣaɣ Ṛebbi, rniɣ-k keččini. Ur uklaleɣ ara akken ay tḥesbeḍ d mmi-k. Aha, ɣiwlet, ɣiwlet, awit-d abernus n leḥrir. Selket, selset-as. Rnu bqemt-as taxatemt uḍad-is. Selset-as irkasen i yiḍarren-is. Selket, selket. Rǧu, awit-d agenduz-nni yeṭṭuqten. Zlut-t. Ad nexdem yiwet tmeɣra d tameqqrant. Ay a lferḥ-iw, mmi-nni i ḥesbeɣ yemmut, yuɣal-d yedder. Yella yeɛreq, tura atan iban-d. Si lferḥ-nni i yefreḥ, ixdem-as baba-s tameɣra d tameqqrant. Yekfa-s llebsa ifassen, taxatemt isebbaḍen, yuɣal-d mmi ɣer lḥara, yuɣal-d mmi ɣer lḥara. Awi-d taɛejmi tuqten, sawelt-asen i iḍebbalen, ass-a nezhu d tameɣra, ass-a nezhu d tameɣra. Yekfa-s llebsa. Mmi-nni yellan iruḥ, ass-a atan iban-d. Netta i yellan yemmut, ass-a tudert yuɣal-d. Mmi-nni yellan iruḥ, ass-a atan iban-d. Mi d-yusa mmi-s-nni amenzu, yesla i ccna d ccḍeḥ deg uxxam. Isteqsa ɣef wayen yeḍran, nnan-as: "D gma-k i d-yuɣalen. Baba-k yefreḥ aṭas yes-s, dɣa yezla-yas agenduz-nni yeṭṭuqten." Yerfa aṭas fell-as, dɣa yugi ad d-ikcem ɣer uxxam. Yeffeɣ baba-s ad t-id-iḥellel. Ttxil-kem, rwaḥ-d a mmi s axxam. Yak kul ass telliḍ yid-i, ayen sɛuɣ akk a mmi inek. Yak ilaq a mmi tura ad nefreḥ. Gma-k-nni i ḥesbeɣ yemmut, atan ass-agi yuɣal-d ar ɣur-neɣ, yedder. S wakka a wen-d-iniɣ, yettili lferḥ d ameqqran deg yigenni ɣef yiwen n umednub i d-yuɣalen ɣer ubrid.